semana oin Parlamentu Nasionál sei bolu Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, hodi halo esklaresimentu kona-ba problema saúde iha Timor-Leste. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun líder bankada, kinta-feira ne'e deside ona ajenda hodi halo audiénsia públiku ho Ministra Saúde liga ho problema saúde ne'ebé daudaun ne'e sai polémika iha públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e ita diskute tiha ona momentu ne'e, iha pontus ida mak vamos, depois iha diskusaun, bankada sira sei ajusta hodi haree posibilidade saida maka ita atu sujere ba governu para depois ba iha toma atensaun ba asuntu sira. Jadi, profesór esplika ba mós. Oh, Ministra Saúde ne'e inklui mós problema ai-moruk? Sin, ne'e inklui hotu ona, ne'e mak ita sei elabora hela, oinsá prezidente sei haree hela, liga ba mós ba rejimentu hodi haree fundus ba ida-ne'e. Komu saúde ninia problema barak tebes, talvez ita bele abranje to'o iha ninia asuntu sosiál, mas depois ita sei ajusta hela, sei haree. Signifika kuarta-feira fiksu no debate. Sin. Saida maka diskusaun, sei total kuarta-feira, plenária. Signifika depois buskar. Iha tersa-feira semana oin, iha mós ajenda votus pezar ba saudozu na'in-rua, maka Señora Vitória da Costa Rangel ho Armando da Costa Sequeira Sukarno. Parlamentu Nasionál sei halo aprovasaun ba vizita Prezidente Repúblika nia viajen ba Singapura, inklui votasaun finál globál ba proposta lei númeru 7/6, terseira alterasaun lei númeru 3/2006, loron 12 fulan Abríl, kona-ba Estatutu Kombatente Libertasaun Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.